Kena kuti zaonena kuti shugayo ndi chani. Apa tsopano tikulowa kuti tione za mgwirizano wa pakati pa Atate ndi Mwana. Kawo mtima wako mafuna pange chani. Amafuna kuti asunge malamulo 10 apange chabwino. Kupembeza, koma kupembeza kwa Mulungu osaziwika, ndipo mawuwo sali nkabuku kuti nkobisika kumana ita kulemba paguwa. Yo lino mwana wa Mulungu abwere pa dziko lapansi baja ichitike abwere no munthupi. Kwanitsa kuyendetsa moyo wanga. Koma munthawi iyi ndikuzisiya izi pansi. Ndikufuna moyo wanga uyendetsedwe ndi mzimu wa Mulungu. Nkhani imene ikuchitika pano pakusiyanisa pakati pa olengedwa ndi Yesu Khristu. Tilimozerebe. Tate Yehova Mulungu wamphamvu zonse okhala kumwamba, lemekezeke dzina lanu chifukwa cholola kuti ana anu tisonkhane malo ano ndi kukhala nalo phunziro ili. Ndife anthu amene kumvetsetsa kwathu kapena kufotokozera kwathu kumakhala kuvutikira, koma tikupempha kuti mukhale pakati pathu ndi kulankhula, komanso kupangitsa kuti aliyense wa ife athe kumvetsetsa motengera ndi kuthekera kwa kamvetsetsedwe, ndikuti aliyense apindule nalo phunziro ndino zitsogolere tonse kukhala chifupi ndi inu. Mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu tipempha kwa inu. Amen. Chokoze Mulungu okhala kumwamba chifukwa cholola kuti tiyambe mawa uno ndi phunziro ili. Phunziro lathu kwambiri motengera ndi mutu mafunso amene nthawi zambiri amakhala kufunsidwa nkhani ya Atate, Mwana komanso Mzimu Woyera. Ndelo lifari kuyang'ana za Atate. Pali mafunso ambiri amene anthu amakhala nawo okhuza Atate. Nati kodi mmene akuti Tate, Mtate wa ndani? Nanga mphamvu za utate umenewu zimathera patipati. Pali malire mmene ali patipati amphamvu za Tate. Nanga poti Tateyo pachilankhulo imamveka ndithu mosenza kuti ndi munthu amene ndi wina amene ali naye Mwana. Kodi zikutanthauza kuti Tate uyu amene tikumpeza m'Baibulo ali naye Mwana? Nanga ali ndi mitundu ingati ya ana amene ali nawo? Pakuti timadziwa kuti ngati munthu ali Tate nthawi zambiri zoti amakhala ndi mwana mmodzi yekha, amatha kukhala ndi ana ambiri. Koma nanga pali kusiyana bwanji kwa ana enawo ndi winayo? Ndeno ndi nkhani zimene tifuna kuti zimvetsetse bwinobwino. Kuna kuti pamapeto pa phunziro tikhale tonse tili mu chithunzithunzi chimodzi. Kuna kuti kodi kwenikweni tikawapeza kuti Tate malemba kapena kuti mauti Mulungu amatikambira kwenikweni za ndani. Muchipembedzo cha nthawi ino monganso chinalili chipembedzo cha nthawi ina m'mbuyo, pamakhala zikhazikiso zimene zimatha kubwera osati kwenikweni kuti m'Baibulo zilimo, komano monga mwa mawu a chipembedzo chathu akuti. Ndiyeno muchipembedzo cha anzathunso nthawi ina m'mbuyo tikamaona buku la Machitidwe chapter 17 verse yake ya 23 mpaka 30, pali nkhani inanso yofunikira kwambiri imene mafuna tiyambe nayo nthawi inoyi. Ku Machitidwe 17 verse 23 mpaka 30, pa verse 23 akuti akuyankhula ndi Paulo, pakuti popita ndikuona zinthu zimene muzipembeza, ndipezanso
guwa la nsembe lolembedwa potere kwa Mulungu osaziwika, chimene muchipembeza osachiziwa, chimenecho ndichilalikira kwa inu. Paulo akupeza anthu akupembeza, koma ati akupembeza kwa Mulungu osaziwika, ndipo mawuwo sali mkabuku kuti nkobisika kumana ita kulemba pa guwa. So that ndi chinthu chimene iwo waini yake ndithu ali nacho mulimba mtima, timamupembeza Mulungu uyo ngakhale sitimamvetsetsa kuti ndi ndani. Chipembedzo cha leronso chilimunso mukhalidwe litiro lomwero. Kuno tiye tisingomupembeza Mulungu uyu, tisalimbane kumfotokoza kuti Mulungu uyu ndi ndani. Komano Paulo atapeza anthu akuti chani, adasankha kuti no zabwino zoyenda akuchita, komano angu aphunzitsa mbali imene asakutaniyo, asakuiziwayo. Tikapita verse 24 kunati Mulungu amene analenga dziko lapansi ndi zonse zili momwemo, iyeyo ndiye mwini kumwamba ndi dziko lapansi. Sakhala mnyumba zakachisi zomangidwa ndi manja, satumikidwa ndi manja anthu monga osowa kanthu, popeza iye mwini apasa zonse moyo ndi mpweya ndi zinthu zonse. Ndakuonesa Paulo ono kuti akwaongolera anthu kuti kodi Mulungu amene mukuyenera kumpembeza, mukuti mukupembeza Mulungu inde, komano Mulungu simumanziwa. Ndiye ndingokuwuzani mbali imene simuiziwayo kuti Mulungu amene akuyenera kupembezedwayo ndi amene analenga dziko lapansi ndi china chilichonse chimene chipezekamo muchani mu dziko lapansilo, amene amakhala osati pa dziko lapansi pano ayi, komano ndi amene amakhala kwina kwake kumene manja a munthu sadagwireko chani kodi, sadagwireko ntchito ina iliyonse. Ndakuonesa kuti satumikiridwa ndi manja a anthu. Chifukwa chani? Paulo afuna akokere chidwi cha anthu nati kodi Mulungu amene yuyu amatumikiridwa ndi ani? Ku nyumba yosapangidwa ndi manja anthuwo, imene afuna akokere ku nkhani ya utumiki wa chani kodi, wa angelo. Ndiye kuti akuonesa kuti Mulungu ameneyu ndi amene ali mwini wa ine yonse, ndipo samasowa chani, samasowa kanthu. Samasowa mwachidule kanthu kuchokera kwa munthu ayi. Komano pakuti iyeyo mwini ndi amene anapereka moyo, mpweya ndi zinthu zonse zimene ife timaziona mchilengedwe. So uyu unali langizo kapena kuphunzitsa kwaongolera anthu amene anali kale mchipembezo, komano nango abwesera uthenga ooneka ngati wachilendo, komano amango aonjezera pa zimene amaziwa kale kuti mmakhulupirira inde, komano mungosowekera chani, mukusowekera ichichi. Mulungu mukuyenera mumumvetsetse ndithu mwa njira yotero. Pa verse 26 ati ndipo ndi mmodzi analenga mitundu yonse ya anthu kuti akhale ponse pa nkhope ya dziko lapansi, atapangiratu nyengo zawo ndi malekezero apokhala pawo. Ndiye tikuona amangoonesabe kukuza kuti anthu amuthi kumumvetsetsa kuti Mulungu amene akuonesa kuti Mulungu ira akuoneka kuti ali ndi mphamvu zolamulira ingakhale zinthu zimene sizidachitike. Nanso kuti mmene munthu amamulenga munthu adamuyikiratu nyengo zake, komanso ingakhale chani malekezero apokhala. Lero natino Paulo wafotokozera anthu chimene amayenera kuchidziwa, chimene samachitani, samachidziwa. Tikapitanso buku la kuma verse ena tikamafika verse 30 kuti afunefune Mulungu kapena amfufuze ndi kumpeza. Now iyeyu akupanga zinthu kwa anthu chifukwa chani? Ndiye chifukwa chake kuyamba pa verse 27 chimene yakupangira zonsezi, chimene Paulo wafotokozera zonsezi ja kumuonetsera kuti Mulungu ndi ndani. Anene timoti anthuwa zibakuonesa kuti Mulungu amakuchitirani izizi kuti anthu numufikepo mfunafuna ndani kodi? Mulungu. Kapena kumfufuza komanso ufire mwantani kodi? Mwampeza. Mwachidule mauti kumpeza pakuonesa kukhutira kuti munthu afikepo kukhutira kuna kuti inedi Mulungu pano pandani ndikuzo chimene ndikutani kodi? Ndikupembeza. Pakhale mtima okhutira kuti munthu afike okhutisidwa. Mwachidule kuchifotokozo chokhuza Mulungu chimene khale chosapombonezeka munthu afike kuti Mulungu jazimutani kodi? Amumvetsetse kuti Mulungu amene mampembeza ineyo ndi ndani. Alinga khale sakhala patali ndi yense wa ife. Mwachidule zotheka kumutani kodi? Kumudziwa. Chifukwa kuti ali kutali. Ali mu zinthu kapena ali mafotokozedwe ophweka kwambiri. Ono ndizophweka kumvetsetsa.
palibe ona tuno gawo lina lokhuza iye lingathe ife kusiyidwa nayo kunja, pakuti mwa iye tikhala ndi moyo ndi kuyendayenda mwachidule. Choyambirira chonzindikisa munthu kunja kuno kuli moyo njana uli chani, ndi chifukwa chake wewe uli ndi chani, uli ndi moyo, ndi chifukwa kuyendayenda, chifukwa kuonesa panga zinthu. chimene niso choyambirira chonse kuti munthu mulungudi ndamene amatani kodi amalamulira zinthu. Kumonza tinotaona unaika mabaga ba kuti likafika kuchipinda kwako kuti mene aduse mabaga ba atatu, koma wayo kubana lowa nankhani chifukwa chani munthu amene pakhomo pake pali katani apeza tino kumakhala zaka okubosa mulowera. Sikuzindikira kuti pali wina ake amene amateteza khomo lake lija ndewe lako lija mwina amene palibepo. Mwachidule kunziwisa munthu kuti kunja kuli mulungu atino ndiko pheka kwambiri. Ndikupeza mkhalidwe wathu monga enanso akuyimba anati pakuti ifenso tili mbadwa zace. Mwachidule monesa munthu tinonga khale mulungu yosuma nziwa bwinobwinobe komabe zindikira kuna kuti no iwe ndikale kuteko ndi mwana wa ndani kodi wa mulungu. Komano chimene chinangosowekera umumvetsetsa kuti mulungu ndi ndani ndipo uzichita no mmeneno motengera tu wamudziwa tsopano kuti no mulungu kumpembeza ndi ndani. Popeza sono tili mbadwa za mulungu sitiyenera kulingalira kuti umulungu uli wofanana ndi golidi kapena siliva kapena mwala wolocha ndi luso ndi zolingalira za anthu. Mwachidule kufotokoza mulungu sikutenga kuti ndikayesezere kapena ndi mmecho makhalira zira kuti nchakunja lili madzi ndi makhankena ikairo pakati ndamene ndiye mulungu. Ati mulungu sitenga kuti nifanizire china chilichonse kuti munthu amulani kodi amumvetsetse. Sitingamufanizire chilichonse pa dziko la chani lapansi. Iye ali mmene alilimo timfotokoze mmene ali yani alilimo mosagwiritsa ntchito kwambiri mwachidule. Paijewa anthu amakhopana tuno pamene munthu akuchulukisa ali gaganidiwa amakwatana zambiri afuna aname. Fajani ndi fajani chinthu chokuleka kungochifotokoza mwa dialect akulu mulungu ndi ABCD izi zimene Bible likutani lufotokoza. Sadiye mulungu ali ngati chiseko ndi flame ija ndiyo kazaona no pamakhala no chiseko chija ndi pamakhala no limuloko ndino limuloko yuno ndi wakuti ichi ndi wakuti ichi ndi wakuti sitikafalizire. So ano nthawi zakusaziwako tsono zakusanziwa mulungu kumpembeza kumosakunziwa mulungu anatani analekerera koma tsopanotu ali nkulamulira anthu onse ponseponse atembenuke mtima. Choteona tuno mwa mawu awa takhala nacho ganizo la chipembezo chimene chili mu nthawi yathu chimeneno ndichotchuka kwambiri. Chipembezo chimene mafuna zintumikira mulungu koma osafuna kumutani kodi kumudziwa. Yohane 4:20 komanso 22 makolo athu analambira mphiri ili ndipo inu munena kuti mu Yerusalemu muli malo oyenera kulambiramo palizedi oyenera kulambiramo. Yesu ananena naye tamvera iwe mkazi iwe kuti ikuza nthawi imene simuzalambira Atate kapena mphiri ili kapena mu Yerusalemu. Inu mulambira chimene simuchiziwa ife tilambira chimene tichiziwa pakuti chipulumutso chichokera kwa Ayuda. Okay, komano kwambiri chimene pafuna tino tichiyang'ane. Inu mulambira chimene simuchiziwa chifukwa chani? Chifukwa tino mzimayi uyu amaganizanso ganizo lina lokhuza mulungu. Kuno tino mulungu amakhala malo ena ake basi kapena pa gulu pena pake basi kungokhala kuti wachoka pa gulu limene lo mulungu pachani palibe. Ndi ganizo limene mzimayi amene ali chani kodi anali nalo. Ndilo chimene amafuna Mulungu njeno sinkhani ya ku Yerusalemu sinkhani yoti phiri lija mulungu wakumwambotsewa choncho yayi sizitingati ukhale mukagulukena akayi kamene kamazichikonka mulungu ayi komano iwe uchite zinthu zimene zingamangisa kuti iwe ngati munthu uyu mzimayi ku Samariya ungathe kulumikizana ndi mulunguyo ingakhale kuyambira pachisime pachisime pompa. Ndi ganizo limene amafuna amupase fa chipembedzo cha lero ganizo lake silimakhala liliro lomwero unati mulungu amapezeka ukakhala ndi awa mulungu amapezeka pamalo awa. Ili ndi ganizo limene no mzimayi wa ku Samariya Yesu amafuna kuti mutu make litani kodi lichoke. Choteronso lero lino tiyana nabale kuchoka kuganizo likatiko kamene koko chipembedzo cha lero chisakhazike mutu mwathu
koma likhale pa chipembedzo chimene Bible likuchifotokoza. Kumudziwa kuti Mulungu nkofunikira kwambiri. Ndikudziwa pali zifukwa zambiri zimene anthu timapembedzera. Anthu ambiri timatha kupembedza pa chifukwa choti makolo ndi zina ndi zifukwa zina. Ambiri komano almost 70% ya anthu amene ndinacheza nawo amakhala no maliro azakhale obeba ampingo azayimbire ndi zifukwanso zimene anthu amapembedzera. Komano chifukwa chenicheni chimene Bible limafotokoza kuti no munthu akuyenera apembedzere. Timadzana tinakutengera ndi buku la Yohane 17 verse 3 verse lozolowereka. Anati koma moyo osatha ndi kuti akadziwe inu Mulungu wona yekha ndi Yesu Khristu amene munamtuma. Mwachidule Bible lingonetsa kuti kupanda kumumvetsetsa Mulunguyo kupezanso moyo osatha itakhala ntchito yovuta kwambiri. Chifukwa uzichulusa kuchita mosemphana ndi mmene Mulungu amafunira. Komano at least utakhala wamvetsetsako kuti kodi Mulunguyo ndi yani, amafuna chani. Fakulunzi kuti ndi yani, zosafirazo zoti amafuna chani. So ali moyo osatha mwachidule ndizofunika kwambiri kunziwa Mulungu chifukwa muchiziwiso chokhuza Mulungu ni mmene mwasamira moyo otani kodi wosatha. Kuti ife tipeze moyo osatha chiziwiso ichi ndi chinthu chofunikira kwambiri. Ndiyeno pa dziko lapansi pali kukhulupirira kapena tino machitachita osiyanasiyana amene tinaonera muchipembedzo chathu cha nthawi inoyi. Chimeneno pamakhala kapembedzero kosiyanasiyana kamene mwena ngayiko ndikachitakaona ku Machitidwe chapter 17. Kumpembedza Mulungu komano atino chiziwiso chake chilibe ntchito titha kumangompembedza amene ngampembedzeremo komanso tizinziwa moyo zimezo ndi nkhani zoti lino tisamakambirana. Koma kodi Bible limatifuna kuti kuli milungu ingati. Na nkhani matonesa onena kuti pa milungu imene ilipoyo pa dzikoyo Mulungu weniweni ndi utiyo. Mwachisanzo munthawi ina nachitapo mwayikuwerenga Korani ndipo pang'ono ndikanakhala Msilamu. Ndiyeno munthawi imene ndinkawerenga Korani napezamo Mulungu wina. Mulungu uyu ndithu ndi mmodzi komano Mulungu uyu ndi wopanda mwana fotokoza mwachidule. Ndiyeno ndazawerenganso chikhulupiriro china chimene chimafotokoza Mulungu oti ali ndi mwana komano mwanayo si weniweni, si wake weniweni. Ndiye ndakhalabe chete iya uja ati alibe mwana kuti mwana ali naye komano si wake weniweni, ndi ntchito chabe kaya natani kuti khala mwana wanga tipange ichi sinake sichikuyenda bwino. Nankangapeza mauti anatumiza mwana wake komatu ngati zili chonchi ndi Mulungu kumwamba ali ndi boza lopsa sangamanduza kuti ali ndi mwana komano mwana yesu wake weniweni. Chifukwa chini Bible musanalembe kuti si wake weniweni. Ndiye ndakhalabe ndikuganiza chinake sichili bwino. Komano Bible limamasula pa milungu yonseyi. Bible sanalipo anthu ena amene amapembedza milungu ina tingoona pa maverse ochepa Exodus 23 verse 13 ndipo samalani zonse ndanena ndi inu nimusatchule zina la milungu ina lisamveke pakamwa panu. Pa nthawi imene pali kupembedza Mulungu okhala kumwamba hali makukhulupirira Mulungu okhala kumwamba komano dzina limene litchulidwa la Mulunguyo si Mulungu wake amene ati lisatchulidwe pakamwa pathu. Ndipo lisamvekepo zina la Mulungu ina osadziwikayo pakamwa pathu. Timutchule Mulungu chimene ali. Zarati makhulupirira Mulungu wakumwamba komabe sinakhabe anati uzabe kuti tizitchulabe kuti mwakuti komano umutchule Mulungu mwachimene Mulungu ali. Exodus 34 verse 14 pakuti musalambira milungu ina popeza Yehova zina lache ndiye wansanje, ali Mulungu wansanje. So Yehova zina lache ali nditu wansanje, samafuna si khumbo lake kuti zimupembeza komano pakamwa pathu pakutchula zina limene silandani silake. Afati zimulambira ndi mayina oziwika ake osati mayina amene si ake. Chonona pamene kuona kufunikira kwa mwezi wa Mulungu ndithu kulikopambana motero. Komano chosangalatsa nchona
kwa ine ndi ena ambiri kuli Mulungu mmodzi amene kumudziwa, amene nonso pano mmene akambira muja Paulo kuti pakhale kukhutira ndithu umamva kuti ineyo apa Mulungu ndamutani no ndampeza kwangu sandimvetsese koma ndanditani kodi ndamupeza. Tawerenga Bible Deuteronomy chapter 6 verse 4. Imvani Israeli, Yehova Mulungu wathu, Yehova ndiye mmodzi. Yehova Mulungu wathu ndiye Yehova mmodzi. Okay? Chabwino, tipe verse lina. Deuteronomy 4 verse 35. Inu munachiona ichi kuti mudziwe kuti Yehova ndiye Mulungu, palibe wina wopanda iye. Ngati Yehova yo palibe, palibe ponso Mulungu wina aliyense. Okay? Tipitebe. Efeso 4 verse 6. Mulungu mmodzi ndi Atate wa onse amene ali pamwamba pa onse ndi mwa zonse ndi mkati mwa zonse, opanda malire, amene no ulamuliro kapena kusogolera kwa zinthu konse kuli m'manja mwa ndani kodi? Mwa iyeyo. Mphamvu zake nzopanda kunati no malire ake ndi awawa, wa mphamvu zonse. Ngakhale mauti mphamvu zonse osadalembedwepo, komano ndi zimene zalembedwa pa verse kuti no zonse zimatanthauza zonse. Zonse zinatanthauzeko zina. So that no kungonesa kupanda malire kumene Mulungu amene yuyu ali nako. Tikapitirirabe m'buku lopatulika 1 Korinto 8 verse 4 fikira 6. Tsopano kunena zakudya zoperekedwa nsembe kwa mafano, tidziwa kuti fano silili kanthu pa dziko lapansi, ndi kuti palibe Mulungu koma mmodzi. Okay? Pakuti ngakhalenso iliko yoti yonenedwa milungu kapena mmwamba kapena pa dziko lapansi, monga iliko milungu yambiri ndi ambuye ambiri, komano kwa ife kuli Mulungu mmodzi, Atate, amene zinthu zonse zichokera kwa iye ndi ife kufikira kwa iye, ndi ambuye mmodzi Yesu Khristu, amene zinthu zonse zili mwa iye ndi ifenso mwa ndani? Mwa iye. Komano no pa verse 6, Mulungu mmodzi, ambuye mmodzi. Mulungu uyu amutchula Atate, ambuye yamutchula kuti Yesu. Pali Mulungu ndiye pali ndani? Pali Yesu. Gazo mimi pali khale nalo kwambiri ndiliro limene lolo. Yesuyu sali pamodzi Mulungupo. Yesuyu waima chapo, ndiye pali Mulungu, ndiye pali Yesuyo, ndiye Mulunguyo ndi Atate, Yesuyu ndi ambuye. Okay? Marko chapter 12 verse 29, 32 komanso 34. Yesu, kodi Yesu amazika mgulumuliwu lokuti no Mulungu? Yesu anayankha kuti lamsogolo ndili lamulo limenelo, anakucheza ndi anthu oziwa malamulo. Mvera Israeli, ambuye Mulungu wathu, ambuye ndiye mmodzi, Yesu ameneyo. Ndipo verse 32 akupitiriza kutambasula. Munthu odziwa lamulo akuyankha, ndipo mlembiyo anati kwa iye, kunena kwa Yesu, chabwino mphunzitsi, mwachidule mwalondola pamene potengera ndi mmene madziwira, mwanena zoona kuti no ndiye mmodzi, ndipo palibe wina koma iye. Chifukwa chani? Chifukwa no iwo paganizo lawo pakuti wazina kuti ndi mwana wa Mulungu, aona kuti iye ndi Mulungu, ndiye timukole timumve kuna kuti iyeyo amazika, ndiye timumve ndi pakamwa pake kuti kodi iye amakhulupirira kuti iyeyonso ali mwa Mulungu amene yoyo inali ndale imene ali pamenepo. Ndakuona no uyo ngati yetu Mulungu alipo chani? Alipo mmodzi. Ndeno apitiriza verse 34 nakuti no ndipo akwalisa nati no mlembi anakhutira nati no Yesu wayankha mwanzeru. Yesu anati kwa iye, suli kutali ndi ufumu wa Mulungu. Mwachidule chikhulupiriro chakocho choona kuti kuli Mulungu mmodzi chimene umandifunsa apachi ncholondola nditulukire nditani kodi
ufumu wakumwamba zoti watalikana nawo iyayi. Ndipo palibe munthu analimbanso mtima kumfunsa Yesu chani kodi kanthu. Chifukwa yani Ayuda amaona ngati kuti Yesu abwesa mulungu wina. Ndiko iwo ona sono mene wafotokozera mulungu amene akumkamba iye ndi mulungu yori yemwe uja. Koma ndiye mwina panaso kunena mboti so pano yaka mato ndi mwana wa mulungu. So pano ndizo ndimona ngati kuti Yesu ndi mulungu kani. Kuna ndo iya pano pati lipo awiri. So ndabora no iya ndi mmodzi ndipo simuli kutali ndi ufumu wa mulungu. Mwachidule adasokonekera kaganizidwe. Panalibe sanakatha kumfunsa sofunso nalilonse. Yesu sanabwese mulungu wina iye. Anabwesera mulungu amene iwo amamutani kale amamudziwa. Koma anabwesa chiziwiso china chonjezera chimene iwo amachikana. Mukulambira mazati no mwina inaambira ifeyo sitingafikepo kagwadira chiboliboli ya. Sitingafike mwina pochita kusema kapena kujambula chinthu inake kumachigwadira. Komabe paliganizo ili limene kumasalimu 96 verse 5 pakuna no tigwese nawo ntchito kuyambira verse 4. Pakuti Yehova ndi wamkulu, nayenera kulemekezedwa kwakukulu, ayenera amuope koposa milungu yonse. Kuno milungu yotu ilipo sizoti tingayikane moyo siku ndi siku ti milungu chani tilipo. Komano nkhani yona kuti no Yehovayo muyike pamalo ake, milungu inayo muyike pachani pasi. Okay. Ati pakuti milungu yonse ya mitundu ya anthu ndiyo mafano, koma Yehova analenga zakumwamba. Komano kulengera ndi verse 14 verse 4 atino amuope koposa milungu yonse. So no akuonesa ganizo lotino milungu ina yakebe mwina ndiyo vuta be kuchita kuizembe atu 100%. Tikusiwa ganizo limene no anthambi amakhala nayo. Yeri pamene no akuti adalembedwa ntchito kampani yakuti amalambira ndani abwana awo. Iyayi mundagwira ntchito mene agwira ntchitomo. Komano ndondomeko za mulungu amene yuyu ndi ndondomeko za mulungu uyuyu zapasogolekeza za mulungu utiyo uyoyo. So tuna no nimeno kumasalimu David akulembera unati okay milungu inayo okay ndi moyo siku ndi siku pano wolesesani kuti no Yehova akhale pachani pamalo ake. Zimene zozo yekha munthu ankokera pokayenera kufika. Choti mafano sikanthu pamaso pache pa mulungu amene aliona pa ulemu ndi ukulu, malo opatulika mwache muli mphamvu. Pamene tikukhulupirira mulungu mmodzi, hayi kuli mulungu mmodzi ndi mwana wake Yesu Khristu, sitikusintha mulungu amene apezeka m'malemba iye. Chiphunzitso kapena kufotokozera kono kuti hayi kuli mulungu mmodzi ndi mwana wache kuonjezera kwinako sikukubweretsa chiphunzitso chatsopano, komano kukungowalitsira kapena tukungovumbulusa chiziwiso kapena chiphunzitso chimene chinalipo kuyambira kalekale. Tikawerenga ku Genesis chapter 32 verse 9, ndipo Yakobo anati, Mulungu wa atate wanga Abrahamu, Mulungu wa atate wanga Isaki, Yehova amene munati kwa ine bwera ku dziko lako ndi kwa abale ako ndipo ndidzakuchitira iwe chabwino. Okay, sipafuna mbali kumapetoyo, komana kuti no Mulungu wa atate wake makolo ake Abrahamu, Isaki komanso iyeyo Yakobo akonsa kuti no ndi Mulungu samene nayeso apa akonsa kuti no nayeso amuvomera kuti azimutani aziyenda naye. Ku Exodus chapter 6 verse 3 maso 4, ndipo ndinaonekera kwa Abrahamu ndi Mulungu ameneyo akuzifotokoza yekha, Isaki ndi Yakobo Mulungu wa mphamvu yonse, koma sindinaziwika kwa iwo ndi dzina langa Yehova, ndipo ndinakhazikisanso nawo chipangano changa kuwapatsa dziko la Kanaani, dziko la maulendo awo, anali alendo mwemo chabwino. Munthu imene iye amayankhula ndi ana a Israeli, zipaso za Abrahamu. Ndakuonesa nawo kuti
chimene ndikukuoneserani ulemu umene ndikukuoneserani monga Yehova, dzina loti Yehova, khalidwe monga Yehova. Makolo anu Abrahamu, Isaki ndi Yakobo sanali ndi chiziwiso chimenechi chiyayi. Chero chiziwiso cha Mulungu akachivumbulutsidwa mwachani pang'ono. Koma tino kwa iwowo mu nthawi imeneyoyo akuonekerano ndi chilicho chimene chocho. Koma sichimatanthauza nati ndoti wamphamvu yonse ndoti yachoka iyayi. Koma angonjezera kuti ndoti no kayazili Yehova wamphamvu yonse. Koma akuonesera tino pano ndikuonekera kwa inuyo ndi chimene makolo anu sanali chani sanali nacho. So no Mulungu wa m'Baibulo kodi no mwina kapena kuchipangano chosopano kapena anasintha. Okay. Tuone kuchipangano chosopano. Machitidwe chapter 3 verse 13. Mulungu wa Abrahamu ndi Isaki ndi Yakobo, Mulungu wa makolo athu, analemekeza mwana wake Yesu, amene inu munampeleka ndi kumkaniza pa Pilato poweruza iyeyu kummasula. Yankho la Yesu poyankha mafunso ena, ngati ine ndizilemekeza ndekha, ulemerero wanga uli chabe. Okay? Chifukwa pa mwana wa Mulungu uja amene si weniweni uja amafotokoza kuti ali ndi mphamvu zoti amatha kuzilemekeza yekha. Komano uyu mwana wa Mulungu amene akupezeka m'Baibulo akuzifotokoza kuti iye ngati angazilemekeze yekha, ulemerero wake ndopanda chani opanda pake. Atate wanga ndiye wondilemekeza ine, amene munena za iye kuti ndiye Mulungu wanu. Amen. So no, Yesu akungowalisira kuti sinibwesa Mulungu wina, tetemveseseni, sinibwesa Mulungu wina iyayi. Sinifuna kubweseni milungu iwiri kapena Mulungu ndiye mwe uja. Komano Mulungu yendana ndani waineyo. Mwachidule mezi nakhale ndi Aisraeli makolo awo amalankhula nawo anawuza kuti chani kwa makolo awo mangoziwika ngati wamphamvu yonse chabe. Koma kwa iwo akuonekerano ngati Yehova. Ndipo pa iso naonesa kuti ndikungonjezera pa zija zimaonjezedwa zija kuti nazoni kuti Yehova wamphamvu yonse uja ali ndi ndani no ali ndi mwana. Okay. So no palibe kusintha kwa Mulungu mwina ngati no pali chipangano cha number 3. Komano pa zipangano ziwiri chakale ndi chatsopano chimene timagwisa ntchito mu Bible imene timagwisa ntchito pa zipangano ziwiri izi pangooneka kuonjezedwa kwa chizizo chokhuza Mulungu kuti Yehova mphamvu yonse ali ndi mwana. Sipanabwererenso chipangano cha number 3. Ndi Mulungu wa Abrahamu imwe uja amene tikumutani kodi sikumvembeza. Okay? Zimadabwisa kuti no mukupemphera mukutamanda matino Mulungu wa Abrahamu wa Isaki ndi wa Yakobo tikupemphani. Pamene kafika nthawi tikambenza Mulungu. Iya, sono Mulungu yetu sizoti khala bwanji. Kodi Mulungu wa Abrahamu Bible fotoza nali angari amodzi. Mano mmodzi atanthauza tayimani. Mulungu wa Abrahamu analipo angati? Analipo mmodzi ndani Atate. Unotenga panopo tayimani kaya. Bible Mulungu anasintha. Mulungu ndiye mwe uja tete tioneni. Machitidwe 5 verse 30. Mulungu wa makolo athu anaukitsa Yesu amene munamupha inu ndi kumpachika pa mtengo. Chimene akuonesera Yehova yemwe uja mauti ndi Mulungu wanu uja. Yesu tumukunkana kuti sanauke iru ndotero wamuukitsanso ndi ndani? Ndiye mweyo. Komano tona no muchipembedzo cha makono ano mmene ndayambira kale pali ndondomeko zina zimene zimakhala za Mulungu, pali ndondomeko zina zimene zimakhala za mpingo. Komano pa ndondomeko za Mulungu akuti no Mulunguyu ali ndi mwana ndipo mwana wakeyo ndiyo Yesu Khristu. Komano Mulunguyu amene ndatoka Yesu Khristu ndiye mwe uja amene Abrahamu, Isaki ndi Yakobo amatani kodi amamulambira ndi kumtumikira. Sipanakhalenso kusintha kwina kulikonse kuchokera pa nthawi imeneyo. Tizanoti ndi mafunso ena. Komano tikuyoti maisonse kulengana ndi ganizo lona kuna kuti no poti no chiona ndicho chikupitirira sina nkhano apo wamphamvu yonse kena ku Yehova kena kono pakuzabwera una kuti no Mulungu jali ndi mwana. Ndesi chimodzi kuti anativumbulutsiranso ku buku la Yohane kujenso kuti kuli wakuti Mzimu Woyera kuti sina nkhano ndicho chikupitirira. Ndio tino chinapitirira chinakafika kumene koko. Okay, komano mafunso amenewo tiaona pamene tikupanga ndi chani tikumaliza phunziro. Komano kwa ifali ngana za Atate.
Chitsimikizo chimene mafuna tikhale nacho nchonena kuti Baibulo limatiresa kupembedza Mulungu amene siwamo Okay? So, pali maumboni. Onesa tino Mulungu amene itu kunkamba ndo wamoyodi. Okay. Ndema kufali kukhala ndi mavesi tochepa. Tongo mufotokozerapo Mulungu. Mene Baibulo lina mufotokozerapo Mungu yangalia umuntu ube choncho. Yoti tingamumvetsesebe mosavuta. Okay. 2 Samuel 22 verse 7. Mkusauka kwanga ndinayitana kwa Yehova. Inde ndinakuwira kwa Mulungu wanga. Ndipo iye anamva mawu anga. Ndapitiza nena kuti no. Ndipo iye anamva mawu anga ali mkachisi mwake. Ndikulira kwanga kunafikira makutu ache. Mulungu ali ndi chani? Makutu ndipo amatani? Amamva. Okay? Luka 16 verse 15. Ndipo anati kwa iwo, inu ndinu oziyesera nokha olungama pamaso pa anthu. Koma Mulungu azindikira mitima yanu. Chifukwa ichi chimene chikuzika mwa anthu chili chonyansa pamaso pa Mulungu. Mulungu ali ndi chani? Ni maso amaona. Ora zilungamisa pa gulu kumbali ukhala kamoyo kena ali koma Mulungu amatani? Amaona. Okay? Ku Yesaya 7 verse 10. Ndipo Yehova ananenanso kwa Ahazi nati, mapitilira ku verse 11. Mafuna poma utno ananenanso kwa Ahazi nati, ayindi chani Mulungu? Ayindi kamwe athu amatira mfumu. Msaka makonisa mayankhula ni Mose. Msaka makonisa amalumizana ndi anene. Ndi Mulungu no umoyo. Kumvetsesa kwa umunthu. Umoyo mwa Mulungu liyani? Ulimo. Endi tikapita ku Masalimo 19 verse 1. Zakumwamba zimalalikira ulemerero wa Mulungu. Ndipo thambo luonesa ntchito za manja ake. Aidia? Ayani manja. Tikapita buku la Yesaya fora zati no msane ngatitu zanja lake ndiro fupika. Satno nditu kumvetsa kwa umuntu angofuna tunesere ulive umoyo umene uli mwandani mwa Mulungu. Okay? Kwanza no Bible linkayikire. Kumbali zonse zimene ife tingaziganizirezo. Okay, tifuna kuti atiyendere kodi. Okay? Genesis 3 verse 8. Zinangovuta tuno inali nthawi yovuta imene makolo athana yatagwa. Koma nati makolo athana mumva anamva ndithu kuti Mulungu akutani? Akuyenda mjani? Munda. Eni zimene zinapangisa athawa yakatani? Yakabisa. So no bali ndizine zimene tingamatha kunyezera komano pa mavesi ochepa awawa makufa tingona umoyo di kuti no Mulungu nditu Bible ikuvula ndi wamoyo di ndithu. Ora tingamamudalire si chinthu chinake chongokhala chani mala amozi sichipete sichimba. Ndi mungoti umoyo ndithu ulimo. Ndi mene akambora analenga chifanizo chake. Amatani hozeti nchani kodi? Chifanizo chake di. So not no. Ndi munthu ungataye nthawi kapimizana mungoti sukumuziona kuti ndi ndani. Kaya makhala kaya muchimphika kamakhono makhano kuti kachipinda. Njena kachipinda kamene kokono. Kachiduswa kamozi kakangoti chonchi Mulungu wathapo. Ndeno akakhala kuti no mwagwiza nono umenewo Mulungu no alipo. Mono Bible ngoli sati no Mulungu timvetsese mene mamvetsesera kuti no kati kamamva Atate kumaona kuti bambo ake awina wake. Timumvetse mugaganizire ngati kamene koko. Osati no ndende tikufuna timvetsese bwino bwino. Komano kungoyerekeza kamvesedwe kathu kachani? Kwa munthu ndi chimene Bible ikufotokoza. Konesa umoyo ndithu umene uli mwa iyeyo. Endi ifeyo ndifana Mulungu inde. Ndipo zimenezo ndizona. Pamene pamabwerera sindizowa kuti no chimecho muchoti ngachine kuti chani incarnation. Komano kwasati ndani munthu komano anangokwezedwa chachani kupangidwa kusankhidwa khala mwana ziphunzanga zimenezozo. Okay. Chabwe tuoneka ifeyo mwana wathu kwa Mulungu. Genesis 6 verse 4. Pa dziko lapansi panali anthu akulu. Ma giant masiku amenewo ndiponso pambuyo pake ana amuna a Mulungu atalowa kwa ana akazi a anthu ndipo anabalira iwo ana amenewo ndiwo anthu amphamvu akalekale anthu omveka nkumasulira kosiyanasiyana kuphatizapo kumene ndakumvapo ine maone nakuti ndipo anabalira iwo ana
kuzapita kumapereko anthu omveka kapena anthu amphamvu akalekale anthu omveka mawu amene amachosedwa kwiro lino iyayi ana a Mulungu awa amatanthauza chani ngati ndachimvapo angelo eti komano Bible lafotokoza kuti iyayi anali anthu ndithu ndipo anthuwo anali ndithu amphamvu komano achani akalikale komanso anali anthu amba iye anali anthu omveka mu nthawi ya uyu anali anthu gari zimene ofalikhala inayo ndi limenelo za angelozo Bible sinatani fapesa ke ndi limodzi lotu afotokoza zonse anali anthu komano chimene chikuwapangisa anthu akutchedwa kuti ndi ana a Mulungu ndi chani zoka iganizo loyambirira kuna tuno tisakuza kuti kupitira mchilengedwe sinankha iye ndamene anatani anamulenga munthu ndoti iye ali ndi udindo monga kholo monga Atate pandani pa munthu ujayo komano pongonjezera Agalatiya 4:6 ndipo popeza muli ana Mulungu anatumiza mzimu wa mwana wace alowe mitima yathu wofuula Aba Atate. Mzimu wa mwana wake lowa mitima ukolowa mu mtimamo mzimuwo wa mwana wakeyo ukufuula kuti Aba ndani Atate. Machidule kumvesesa kwa changu kwa bado thuno software ya Android twangoyipanga ndi makampani akumagula software ijayo ndikumapanga kayafoni kakhala ka Samsung wina kaya ndi ZTE aitero komana kutenga software ya Android ijayo ngakhale chili Samsung chinthuchi akuyikamo nkuchero tifoni cha ndi chani ndi Android ndithu koma kodi palibe zipangizo zimene zimalemedwa Android zilipo special komano awa anagula kachinthu kachako akayikamo foni yawo ngakhale ili Samsung komano akuti be ndi Android ndithu ukayiona madetail ngati Android version model mafai kaligenzo lotani ife ndi ana a Mulungu komano chikumpangisa munthuyu kuoneka kuti ndi mwana wa Mulungudi pali ganizo limene Bible likufotokoza pali kupezeka kwa mzimu munthu athu ino wa mwana wake mwa munthuyo ndi mzimu wa mwana wake uja amene walowa mwa munthuyo pamene iye wachivala chilungamo cha mwana wake uja monga ngati chovala chakunja chimene Mulungu akamamuyang'ana kumuona nacho sakumuona iye uja sakumuona Malasha akumuona mwana wake mwandani mwaye alesa amene ndi mzimu wake Mulungu akamamuyang'ana akumuonapo chani kodi mwana wake tolegezo zimene Bible ikufotokoza mwachidule mmene amakamboti pa dziko lapansi kunali anthu akuluakulu misinkhu ma giant amene amachita ana a Mulungu zimangoonesa kuti anali anthu amene zochita zawo zidali za umulungu anali ndi mzimu wa machitidwe oonesa mphamvu yakupezeka kwa Mulungu mchani moyo mwawo koma chodabwisa inafika nthawi imene anthuwo anasokoneka kaganizidwe nakatenga ana andani awo anthu koma anali anthu ndithu 1 Yohane 3:1 mpaka 3 taonani chikondicho Atate watipasa kuti tichedwe ana a Mulungu ndipo tili ife otere mwa ichi dziko lapansi silitizindikira ife popeza silimzindikira iye okondedwa tsopano tili ana a Mulungu ndipo sichinaoneke chimene tidzakhala iye monga ali ndipo iyense wakukhala nacho chiyembekezo ichi pa iye aziyeresa yekha monga iyeyu ali woyera chilungamo kapena kuyera mtima kukubwera pamene pakuoneka kuti pali ubalewo ukubwera mu chiyembekezo likapita ku buku la Ahebri 11:1 makuti chiyembekezo timapeza pa verse 1 cha kumapeto kuti chikhulupiriro ndicho chikhazikiso cha zinthu zosatani zosaoneka ndi chiyembekezo cha zinthu zinchani zili nkuza ndito munthu chakhala ndi chiyembekezo mwachidule akuchipeza chiyero mwa chikhulupiriro chimene tanthauzo lake lina ndicho chani chiyembekezo kuyembekezera kuti ukhala munthu wosaba koma uli mbava yeniyeni koma ine ngakhale ndili mbava koma ine ndikukhulupirira kuti inenso theka kukhala osatani osaba chimene ndi chikhulupiriro osati kuti munthu uchaoneka kuti wafika posiya umbava komano mkati mwa mtima wake mwayamba kuchitika ntchito yakutani kodi yakusintha mwina kwa amene takhala kuchitapo zinthu zina tichakukhala ndi umboni okay ndachula umbava okay ine nali mbava
Santhauza mbava yamaba mumpoto zazing'ono kapena kuba ma TV anthu mu Jenia no. I mean mbava. Yeri koma pali nthawi ina imene no tidapita pa Mwanza. Tikusisa $600 yana ndolo. Kumapungula 2 kg mu every bag nkubwenzeresa ndi kupakira maboto mazigubu za madzi kuti way bridge ikaonese normal and over. Namba kuzifusa na imeneyo. Koma ndipondona maulani ndine munthu olowerera. I had jani ndimakonda kumapota mutu. So kwa munthu ndiona akundiona amandiona akulawa ndosokonekera motere eti. Koma ine nkati mwanga mapezo ndikapanga chinthu chija ndikayonye papena ndimalira. Koma kuti no kodi ndingasiye wanji pamene ufuna kusiya pamene wabwera matiro otenda pamene ufuna kusiya wabwera matiro otenda zile maziti wewe ndingasiye bwanji koma ndingasiye bwanji so imene ufuna kuzama njona kuti no imene ni chiyembekezo ukuyembezo koma ndikhala munthu wabwino koma ndingakhale bwanji usemere alipo sena kana fusa m'Bible Nikodemo Nikodemo Paulo okay kodi ningabodi bwanji mwanyani mwasopano sisi wabado mwasopano yeye koma akufunitsisa nacho chiyembekezo so chiyembekezo chimene chichi pamene china chomwe ifeyo timachedwa ana andani kodi ana Mulungu amakhala ayamba kugwira ntchito yake yoti sintha kutisendeza kumene ifeyo akufuna kuti tikafike koma ngakhale tili ana ake tinaona kale kuti no pali china chimene chikupangisa kuti tichedwa ana ake mu nthawi yathu ino ndiko kupezeka kwa mzimu wa mwana wake okay nditizalika ngihera kuganizana kuti Mulungu ayi ndi ndani ayino ndi mwana wina osiyana ndi mmene ife chani lino sopano okay nkhani yoti Mulungu ali ndi mwana nthawi zambiri imaoneka ngati nkhani imene imapezeka kuchipangano cha sopano chokha anthu polingalira komano Ayuda ajawo zinangochitika kuti no maganizo awo anali osokonekera chifukwa muzolemba zawo mahistory ya makolo awo likodi kapena zolembedwa zoonesa kuti Mulungu anali ndi mwana zinali chani zinali mondikale koma mwina chiziyembekezo za mmene mwana wa Mulungu amamuganizira ngamaonekere mwina komano zoti Mulungu ali ndi mwana mu zolemba za makolo awo zinalimo Miyambo 30 verse 4 ndani anakwera kumwamba nasikanso ndani wakundika anafumbata mphepo ndani wamanga madzi m'malaya ache ndani wakhazikisa masiriziro onse a dziko dzina lake ndani dzina la mwana wake ndani kapena udziwa ndi chipangano chatsopano ichi ayi ndi chipangano chakale Solomon amazoti Mulungu ali ndi nani ali ndi mwana nakopzera komano zina la mwana wake yoma muziwa naona Yesu chano abwera soda koza ndabwera ndi Yesu Kristo aya sana mwamba libwesera milungu iwiri kodi Solomon sana kufunzeni kuli zina la mwana wake wa Mulungu amene mpembeza maliziwa okay ndipo anthu sawa mapanga magani wanabadwa zizalembedwa sokalenso Daniel chapter Timone Nebukadnezar Daniel chapter 3 verse 25 ngakhale kumapetoko ma Bible ena omaswira kumaika tuno mwana wa milungu koma otenga ndi Bible imene magwisa ntchito ineyo la Chingereziro anayika Mulungu ndithu yemweyo anayankha nati taonani ndili kuona amuna anayi omasuka ali kuyenda mkati mwa moto ndipo alibe kupwetekedwa ndi maonekedwe awachina iyu akunga mwana wa ndani wa Mulungu Nebukadnezar munthu opembeza mafano ali komano mmene amaonera ndi mmene mwana anamvera za Mulungu wa anawa mmene anamuonera uyo sana kayikirenso iyaya ananda chabwelelesa za Mulungu sinimaziwa komano mmene akuonekera kulo namba 4 awo sangakhalenso wina olojokera kumwambayo amene angapose mwana wake wa Mulunguyo so no chiziwiso chomakambo no kuli mwana wa Mulungu pali ndithu mavesi ambiri amene tingathe kumaonesa mwina mavesi na feri mwina samonesa chindunji koma ali kwambiri amene amamuonesera Yesu chipangano chakale kumpingo wa chipangano chakale akusogolera zinthu zachani zachuluka kwambiri neno nanoa kuti no tikamona ku Yohane chapter 8 verse 42 Yesu anati kwa iwo Mulungu akadakhala Atate wanu mukadakonda ineyo pakuti ine ndinatuluka ndi kuchokera kwa Mulungu pakuti sindinaza kwa ine ndekha koma iyeyo Mulungu wanuyo anandituma ndani anandituma ineyo mwachidule Yesu kwesesa kuonesa kuti ine sindikubwesa Mulungu ina sichiphunzitso chatsopano Mulungu tu ndiye uja amene nongobwera kuzoneseni mwana wake uja Solomon akufunsa lero zilake mmaliziwa
ndamene ngobwera pano poto sisi tinolibweretsanso mulungu wina ayi. Lero nano chimene kuonesera ndinatuluka ndi kuchokera pali zinthu zingati ziwiri. Choyamba adatuluka mu nthawi zimene mungakuti zinthu zinachitikiramo zodusa kukaganizidwe ndi kawerengedwe ka ubongo wa munthu akuonesera nati komano mu nthawi iyi mmene akubwera pa dziko lapansiyo wachokeranso kwa ndaninso kwa mulungu yemweyo. Akuti wachokera chifukwa chani? Chifukwa ndi mulunguyo amene anamutani anamutuma kuti no pita ku dziko lapansi ndipo ukatani ukafere anthu. Chifukwa chani? Tikamona chipangano chakale mombolo wa Israeli ndi ndani? Yehova. Komano Yehovayo sakutsika iyeyo ayi. Komano wamutuma Yesu Khristu zagwira ntchito yombola munthu ija. Nena kuonesa tino okay. Mwachidule Yesu anazowa kale natino anthu andikakamba zondabweza ombola athamakira nato iye achife mombolo wa Israeli ndi ndani? Ndi Yehova. Nawazati iye apa palibe kusintha kwa ntchito iye. Mombolo wanu ndi yemwe uja. Komano ntchito yombolayo wangondituma ine kuti ndizarani? Ndizapange sindikubweza zasopano ndangotumidwa kuti nzangonesa zimene iye atalonjeza zaura nini azakuchitirani. Yohane 16:28 ndinatuluka mwa Atate ndipo ndaza ku dziko lapansi ndilisiyanso dziko lapansi ndipo ndipita kwa ndani? Ndipita kwa Atate. Kodi kumene ndinachokera ndi kumene ndarani nabwerera. Chifukwa chani? Amafuna akokere kukachisi vuta anthu amangochiphunzitsa chikachisicho komano samachimvesesa. Amafuna abwezerese kukachisi. Chifukwa chani? Tikapita kukachisi wansembe akamayamba ntchito yake samayambira kuchipinda chopatulukitsitsa iye. Amayambira kubwalo la chani? Lakunja. Ndi kumalo wakafika chipinda chotani? Chopatulukitsitsa. Akamaliza ntchito yake umene kuchaka amapita kuti amabwerera. Sopano apa Yesu akuoneka kuti watembenuzira. Iye yachokera kuchipinda chopatulukitsitsa akutuluka kufika kubwalo lakunja. Ndakonza ndikabwera njemeza ntchito pa bwalo lakunja apa ndikubwerera ndikalowa chipinda chotani? Taona zimene zikuchitika. Kunze kuyesa no mwina mvesese kuti ndinofotokoza chani. Pakana ndibwera kwa Atate akaganiza za chikachisi chichayo azindikira kuti akulu wafuna tanthauzo riwo ndi gawo la chakaina gloleja ndapa ndinu ndi chinyezi mije mukuyererani koma iwe sakuganiza bezini nseza ngokhazikika pa mpingo umati ndikuti no mumvesese pa zimene nakufotokoza zimene no muzophunzitsira zawo mu nthawi imene sisi malimbikisidwa amamumva mulakwika. Komano nkhani ikulu Bible Yesu komanso chipangano chakale zikusimikizabe kuti no Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu. Ndipo Mulunguyo, Mulungu amene ali m'Bible ali ndi chani? Ali ndi mwana. Si Mulungu amene nampeza bwene nthawi inayi kopanda mwana ayi. Komano Mulunguyo ndo ali ndi mwana. Mwachidule kamalenga ndi mene m'Bible pamene kulenga kuti mwana ndimamvesa kuti ndi nani ndi? Ndi mwana. Pamene kulenga kuti no Mulungu ndi ali Tate ndimamvesa kuti ndi Tate, ndatanthauza kuti ndi nani? Ndi Tate. Pamene ngati sangakhale mwana wake weniweni ndikopa kuti chipulumutso changa chili pa chiopsezo. Chifukwa chani? Pa chinthu chofunikira kwambiri chimene timayenera tizindikire. Meneno Mulungu amamuza kuti wansembe azikatumikira ku chipinda chopatulukitsitsa. Iye asanayambe kugwira ntchito yoyo amamuza kuti iye arani paja? Alape kaye azisuke iyeyo koyambirira. Chifukwa kamakonekera pamaso pa Mulungu akwena akaoneke opanda chani? Akaoneke opanda chani? Opanda banga. Nero Mulungu chasanga okay. Nero so tivulira njiro zima processes zingochitikabe. Pamene ndini mwana amene opanda kale chani? Ndopanda kale banga. Sizitengeso tino data kamafuna kumpembezera munthu wina wake azikazisuka kubwera iya. Ndori yekhaidwe lake rero kutona tuno. Komano tangasimikizire bwanja anthu okay tauvale akhale monga munthu ndipo achite zinthu monga yani munthu kuti anthu amvetsetse kunena kuti ujaona linthuzi aloni ongoonesa zimene mwana wanga atazarani kodi atazamangeno komano kwa muyaya ndipo kwa anthu onse chifukwa alona amangochita kwa Israeli okha. Komano tiweze ganizo lonseli Mulungu amafuna tino kuwalitsirabe mmene Mose amatumidwa kwa Farao kwaoneserabe mu Israeli inalimo mmene Mulungu amamuza Mose unatino ndikutuma kwa Farao kakhale Mulungu anayikapo a Mose angati mmodzi kenako anazamusankhira ndani omuthandizira
Okay? Ndichifukwa yani pa gulu ili amaika kusankhapo araru kuti kaya mwina atingwerekeza asankhe kuti Mose, Aaroni, Yoswa ndoti amene akakhala pa mmene alili ndoti ndi ndani? Ndi Mulungu. Ndeno Yoswa ujana azonika kuti iye ndoti pena amakhala mugawo la Mulungu, pena anthu amaso kukhala songa ndi mwana. Okay. Ndeka akabwachisa mwana musenkhano iye ndi gawo la Mulungu ndeka chokapo ndoti ujesu si Mulungunso ya. Ndefake Mulungu ananso anthu andafotokozera mumveka. Eni zimene Yesu amayeserabe kwafotokozera kuti amumvese kuti Mulungu ndi ndani? Ndikunena kuti akathe kuzindikira choyenera kuchita. Komano chimene Bible ikutiphunzitsa ife, chimene tingalimbikitsane nachobe, njana kuti ndime zokamba kuti Mulungu zilipo zambiri. Ndipo pali mavesi ambiri amene tingathe kugawana. Ambiri itu. Komano pa mavesi ochepa amene tingathe kuwerenga apapa, tingathe mwina kukhala ndi ganizo lomwelo lofanana. Pano pena pali ponse pepeza mauti Mulungu. Palibenso tanthauzo lina limene Bible limapereka kupatulapo za Atate. Makamba za Mulungu ona yekha. Nkhani inayo Mulungu wa Yesu tikambirana mphunziro wachiwiri. Komano mugawo yambiri pamene Yesu amakamba kuti Mulungu. Anachezo makamba kuti Mulungu. Amatanthauza Mulungu ngati mwezi wake yemweyo. Amene pofotokozera Bible limapesa metaona. Tonse ndi Mulungu amene anayamba naye Abrahamu yemwe uja, anaenda ndi Isaki, anaenda ndi Yakobo, anaenda ndi Israeli monga Yehova, ndi Mulungu wake yemweyo amene mu chipangano cha tsopano akuonekera monga Mulungu sosati opanda mwana, komano ngoonesa anthu nati mwana wanga uja amene simmamudziwa, mmango zoti kuli mwana komano simmamudziwa, ndi kuti tsopano ndi uyuyu. Ndipo amene waona mwana wanga waona ndani? Waona ineyo ndithu. Sitengeraso kuti mukhale soti katenge bambo ako umboni. Hayi. Mungoona zimene atatani? Atachite. Musimikizadi ngatidi mmandidziwa. Mumudziwanso ndani? Mwana wangayo. So Tate ndiye Mulungu. Ndipo palibenso Mulungu wina amene Bible likutiphunzitsa kupatulapo iye. Ndipo ndizoonadi. Mtate wake wa Mbuye Yesu Khristu pakuyambira chipangano chakale. Panali chizu chati kuli mwana wa Mulungu omano dzina lake sili matani? Sili na ululidwe. Chimene angochitira uwango tululeno dzina la mwana wakeyo basi. So ndi nkhani imene kufotokoza osati kufotokoza kwambiri ayi, komanopo ungowerenga zimene zidalembedwa kale zokhuza umwana umene wina wache amene Ayuda samamudziwa anali nawo kwa Mulungu amene wamamudziwa kale. Fra naonetsera kuti iye anatuluka mwa Atate ndi kuza ku dziko lapansi. Mwachidule pamene Yohane 3:16 amakamba kuti ndipo adatuma mwana wake obadwa yekha kuti yense wokhulupirira asatayike koma akhale nawo moyo osatha. Okay. Bible sinene kuti anatuma wina amene ndi ofanana naye kuti adzachibwaniso chombola anthu adzachidwe mwana wake. Hayi. Komanopo amene anamutumayo pomutumapo pomuchosa kumwamba ulipira dziko lapansiyo amamutuma monga mwana wake. Umwana wakeyo unali ulipo chani? Ulipo kale. Umwanawo sukubwera chifukwa cha ntchito imene amupasa. Hayi. Umwanawo unalipo ndi kale. Izo zimene malemba ationetsera. Mulungu. Mawu kuti Mulungu m'Bible ali mwambiri. Mawu ofotokoza kuti Mulungu ni nani? Amene ali mwambiri kwambiri m'Bible, makati kawerenga mabuku a atumwi ndiye amamasula bwino kwambiri. Chifukwa kamawerenga makalata onse a atumwi ndi sabisa yayi. Chisomo kwa inu chokera kwa Mulungu wa Atate ndi Yesu Khristu. Ndende zikhale kwa inu chokera kwa Mulungu wa Atate ndi Yesu Khristu. Ine mtumwi wa Yesu Khristu, maisomo cha Mulungu. Kuwalitsiratu, kuonetseratu kuti liwu nezimene kwamba za Mulungu atumwi amamvesa ndi ndani? Ndi Atatewo. Ndiwo amakupa kuti Yesu Khristu ali ndi gawo lake limene amalichita. Inde ali Mulungu mchikhalidwe chache, komano ali pansi pa wina muzochitika. Wakamba yekha Yesu lino ine sindimachita zinthu za ine ndekha, mwaida kuona kuti pali wina amene Yesu ndimamutani ndima ine ndizitengako zoyenera kutani kuchita. Sisi kulanda kuti iye akusisidwa ano kuti ngafikise pa mulingo wa munthu. Komano zifuna zingoonetsa iye akungoonetsera kuti pali wina amene ndi oposa ndani ine. Mene akambira Yohane kuti
ndikubatizani ndi yani ndi madzi koma kubwera wina oposa ndani ine ku munthu wanga ndini malire komano pali wina amene akubwera oposa ndani ine amene sabaro zingwe zake singathe urani kodi kumasula ndi Yesu so abweranso kutumikira akunenso iye komano kuli wina wamphamvu ndipo anamutchula kale sana zimba izenso ayi anamutchula ndi ndani kodi ndi Atate. Yohane chapter 20 verse 17 okay chita mwajangu kena kuti kaeni mwai kwa mafunso ojepa okay tingomaliza ndi verse awa. Yohane 20 verse 17 Yesu ananena naye usandikhuze atauka penepo pakuti sindinatha kukwera kwa Atate koma pita kwa abale anga ukati kwa iwo ndikwera kunka kwa Atate wanga ndi Atate wanu ndi Mulungu wanga ndi Mulungu wanu. Okay kulengeni mawu a Yesu akuonesa kuti iye yonso ali ndi ndani ali ndi wina amene amutchulire ndi Mulungunso. Iye ndiye ali nawo Mulungu koma kusinga kuti iye yonso ali ndi wina amene ali Mulungu uno sopano. Ndio no verse mavesi onse nawerengaje amene kunesa tuno arale pamwamba pa zonse aranthauza ndi ndani yepo ndi Yesuyo komano palibenso wina amene loposaso ndanino Yesuyo ayi Yesuyo ali monga mmene Yosefe anali kwa ndani kwa Farao eti alino wamhavu ku Egypt pamwamba pa Yosefe munthu ayaka anali ndani yekha anali Farao yekha mmene Yosefe amalamulira sisi matana zoti ufumu wa Farao wathayi Farao anali mmene alilimo kaya kupanga malamulo mmene amaziwira amapanga mmene akuziwiramo komana amene amakwaniritsa pa ground anali ndani anali Yosefe. Ndiye Yesu Kristu akweza kufotokozera kwa abale awo ifeto zonse tikamba zayi na Yosefe zinali mu mbiri yawo kaya kuli mwina angamvesese komabe kone kuti kumvesesa kunali kotani kovula ifeto amene tuno utero mpingo. Aroma 15 verse 6 kuti nonse pamodzi mkamwa mmodzi mukalemekeze Mulungu ndi Atate wa Ambuye wathu Yesu Kristu. Atate wa Ambuye wathu Yesu Kristu ndamene ali Mulungu. 2 Korinto 1 verse 2 fikira 4 chisomo kwa inu ndi mtendere kuchokera kwa Mulungu Atate wathu ndi Ambuye Yesu Kristu wolemekezeka Mulungu ndi Atate Ambuye wathu Yesu Kristu Atate wazifundo ndi Mulungu wachitonthozo chonse wotonthoza ife misauso yathu kuti ife yonso tikati ndikutonthoza iwo okhala msauso iliyonse mwachitonthozo chimene titonthozedwa nacho tokha ndi Mulungu. Pengezi comfort imene mwina muzichewa zina koma maswiro unkhoswe muzichewa zina zobwerekera komano akuigwira ntchitoyo akuno ndi Mulungu Atate akuigwira kwa atumwi kuti atumwiwo adatha kutonthozedwa misauso yawo iwo sakalimbikitsa ena samene kutusa muzilizo muzimenezozo atumwi onse tatuno mmene malemba makalata kukhala kuti mwina ndi anthu amene anakhala pa mapazi kwambiri Yesu Kristu anamvesesa chiphunzitso chimene samatani kodi amafotokoza kuti Yesu anabwese Mulungu wina ayi kapena sanazike kuti no pali milungu iwiri ayi komano chimene akonesa kuti pali Mulungu mmodzi yemwe uja pali Farao mmodzi yemwe uja pangobwera Yosefe amene azikwanisa zinthu background. Yesu amakwanisa kale zinthu background koma chimene chinangosowekera iye chiziwiso kuti namachita zimenezo ndi ndani ndi Yesu. Pake pali ndime zambiri zimene ku chipangano cha kale apo sati ndipo Yehova anati mazakhala okhumudwa ukapita ku chipangano chatsopano ukumva Yesu chakamba ndi makamba zimeja ndini taona fanya anabogwira ntchito kale komano chimene amangofuna kuti anthu azindike ndi chiziwiso chabe kuti iyayi mukamona zinthu zikuchitika amakhala ndikuchita ndi ndani ndi ineyo Mulungu mukambempha ndama ndituma nini nzikuta nini nzikupangirani ndine mangobwera mu mphamvu za iyeyo kumakupangirani monga mwa ulemerero wa ndani wa Atate wanga ina chiziwiso chabe komano ntchito ineyo kuti imachitika ndi kale. Komano taona kale Mulungu even Yesu sakusintha nkhani chiphunzitso cha Mulungu akuvomezana ndi Ayuda kuti amene ali Mulungu anga amene ali Mulungu wanga amene Atate wanu ndi amene ali chani Tate wanga paja ana Israeli anali ndi paja a Mulungu chizo chimene amatchuka ana chimene kuti ana a Mulungu nazo letu ndino ana a Mulungu tekonso amene ali Tate wanu mata kumwambawo tekonso ndi ndani anga ndi Tate wanga. So nkhani yoti chani anthufe taona meneno chipangano chatsopano chipembedzo chidaliri chipangano chatsopano taona mene chipembedzo chidaliri ngeti kuonanso meneno kupita kwa nthawi ma edition ena
amene mwina samaphatikizidwa ndi baibulo koma ndi ma edition ndithu ndi zibukutube zofotokozera zokhuza mulungu zimene zilipo pa dziko lapansi kuli milungu yosiyanasiyana koma chimene noti ngapemphana noti tisateni mulungu amene akuyambira pachani pachiyambi amene baibulo fotokoza kuyambira kumayambiriro mpaka kufika kumapeto amene sakusintha kupatulapo Atate kwa Mbuye wathu ndani kodi Yesu Khristu. Tikalenga 1 Yohane chapter 2 verse 14 ndakulemberani Atate uyu satatoka kumwamba amatanthauza kwa makolo ndakulemberani inu makolo popeza mwamzindikira iye amene ali kuyambira pachiyambi. Ndakulemberani anyamata popeza muli amphamvu ndi mawu a Mulungu akhala mwa inu ndipo mwamulaka woyipayo. Polemba buku la Yohane okay makolo tasangana mwamuzindikira tsopano lino Mulungu wake ndi uri amene yemwe uja amene tikulalikira ndi sozoti Mulungu abwera wina tathokoza limwe chizindikira chilicho chimene chocho anyamatanso ndikulemberani fatino muli amphamvu mwachiwa ndi kuthekera kotakataka ndi mawu a Mulungu akhala mwa inu ndipo ife ndi mawu a Mulungu akhala mwa inu mwamulaka ndani oyipa. Pachiyambi panali mawu ndipo mawu anali kwa Mulungu ndipo mawu ndi ndani Mulungu ndipo mawu anasandulika thupi nakhala pachani pakati pathu. Okay, ndi verse ili tiliwerengeno motere ndi Yesu Khristu mwana wa Mulungu akhala mwa inu ndipo mwamulaka otani oyipa. Sinkhani ya mawu ngati iziwiso yayi komana akukamba zakupezeka kwa wina mkati mwa ndani no mwa munthu uja amene ndiye mawu amene anasandulika thupi amene ndi Yesu ndani kodi Yesu Khristu mwana wa Mulungu wachani kodi wamoyo. Ndipo popanda mzimu wa Khristu palibe kugonjetsa chani palibe kugonjetsa tchimo. Ndi chimenechi tikati ndithu kulimbikitsika abale palibe choti liope pazatsogolo kodi tchimo lizagonjetsa motani. Chisimizo tili nacho Mulungu wathu ndi wamoyo tikayankhula amamva pamene lakwisa ali ndi pakamwa amatha kutilankhula ali ndi kuthekera kodi yonse zimene zimatipinga fo manja ali nawo kukankha zinthu kuna zimene tingafika ngati ulipeza ali nayo myendo. Davide pofotokoza anakambona tino pakuti ndingaobeserera mzimu wanu pati kaya ndipita pansi pa nyanja kaya ndipita kaya ndikwera mu mtengo yapita ndikuchinkhalango ali mzimu wanu uli kutiko komweko palibe chimene tingaope chasogolo lathu nkhani ya chipulumutso pokhapokha ngati tingayiwale zimene Mulungu anatitani kodi anatiphunzitsa kuyambira pachiyambi. Tampeza ife tino Mulungu Atate ndiye Mulungu amene akuyambira pachiyambi ndi ameneno baibulo likulekerebe kumfotokozera fika tsiku la lero kuna kuti ndiye Mulungu amene ingakhale Yesu Khristu taona kale kuyankhula mawu ake kunensa kamati Mulungu amakamba zakutiyo za imweyo. Sizo ngati pali so ojepa kaya awiri tino mkarasi uno usidwe ngati nesingoliza kuyankha alipo ena athandizira kuti no tonse titani kaya no wina sana saliye mbuye papoze pena lero kuza Atate